Gibran, wakil presiden kita. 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 Gibran. Terima kasih semua, selamat malam.